Oh sayangku, cintaku, baa kok kamu ndak amuah samo aku? Lah panek aku mancari kamu. Lah 7 hari 7 malam aku ndak lalok mamikiakan kamu. Tapi kamu indak je mangarati deh. Jadi, baa lah caro Ajo bisa mandapekan kamu lai ko, ah? Ajo pai mandaki, akau manurun. Ajo pai ka ilia, akau ka mudiak. Atau harus lo Ajo ka pai ka dukun lai ko, ah? Eh, paniang den caliak kau mah. Bantuak kau se nan padusi, tapi dunia ko bantuak raso den mah. Aden ari pai tu ka tampek Mak Man tu nampak e ko mah. Den pai ka Surantiah namonyo dak salah. Ha, caliak dek kau yo. Kalau kau ndak amuah, ha, iyo dah dukun batindak. Cinta ditolak, dukun batindak dek kau lai. Lah, den amuah pai lai. Kama lai Itiak tadi nyo, wah. Lah sanjo ari alun jo nampak-nampak doh. Lai urang nampak yo mah ko. Ayo urang mah. Tek. Tanyo ciek, Tek. Oh, umah Mak Man dukun tu di ma? Oh, umah e, Tek. Tanyo ka tanyo je dinyo. Jaleh Itiak ambo ilang dari tadi, kalau panjang tanyo ka tanyo je dinyo. Eh, nampak Itiak ambo tadi ko lalu tadi siko ko. Itiak ma tau awak Itiak tu deh. Nah, nampak Itiak tadi sabanyak ko lalu siko. Deh, deh, deh. Ma nampak deh awak, awak ka mancari dukun, Itiak tanyo ka awak. Dukun ditanyo nyo. Iko lah paniang tadi ko, ha. Paniang Itiak ko nampak rumah. Kama lah Itiak tadi, ha. Jadi apo nak ka ditanyoan? Oh, umah Mak Man. Mak Man dukun tu di ma umah e? Jadi lai ado nampak Itiak ambo tadi ko? Itiak ma tau awak Itiak tu doh. Eh, kalau kau batanyo lah, Mak. Ayo, Itiak nak apo lo? La ilaha illallah. Lai batua ke? Kalau Google lai kecek kamari ah. Lai siko tampek ke? Lai ndak baduto paja deh. Tapi selok siko ah. Ko lah Lurah Gadang ah. Lai ndak cito e siko. Nampak iyo mah. Di siko nampak e mah. Alah pasien wak ko. Janjinyo hari ko alun jo kunjuang tibo gah. Panik yo. Piti lah abih lo gah. Lai kandak saseknyo di dalam rimbo tu. Pi ko Google wak lah. Wayo, di ma tampek e? Lah tibo lo sinan data liak ah, lah manurun, lah mandaki lo baliak. Lah tibo lo siko ah. Oi. Maaf, ayo siko, bah. Google siko nunjuakan. Oh, kalau kanai paulah deh nampak e ko mah. Ado lo urang ko, eh. Yo rami urang nampak ah. Urang karajo nampak mah. Ah, iyolah. Misi dah. Yo, ka mano, Jo? Oi, wayah. Elok-elok, Jo, nan gadang lah saketek lai, Jo. Wayo, saketek je lah, lah tatawa awak dah. Wayah. Dah, tanyo ciek dah. Yo. Oh, umah dukun Mak Man tu di ma tampek dah? Oi, lah Talonsong mah, Diak. Talonsong? Yo. Kecek Google ko alun sampai lai dah. Ah, bialah, kalau mantun-tun, susunlah ka ateh saketek lah dulu. Ah, ka ateh je lah. Ah, iyo, saketek lah, tu nurun ka bawah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, di bawah tu ado dulu rumah tu. Rumah tu rancak. Banyak kelok dah. Ah, banyak keloknyo. Tidak, tu tuo, tu tidak, tuo. Wah, iyo. Yolah, Da, makasih, Da. Ado pitih, ado pitih 1.000. Ribuan dak ado pitih, Da. Sirah je lah galai. Untuak dukun utang beko, Da. Ah, ndak dapek lah awak ni, Da. Tasarah dek awak. Kok galai rancak lah, Da. Ah, minum dulu, sudah iyo. Tapi ndak baa tu, walaupun sasek, paling bauak ka malariannyo tu. Padonyo sasek di kota, rumah jando lo yang nyo inggoki taruih. Sakali-sakali sasek di rimbo, pasien wak tu ndak a tu. Ayo, lah mandaki, lah manurun, lah mandaki lo baliak. Wah. Pak. Up. Tanyo ciek, Pak. Ha. Umah Mak Man tukang dukun tu di ma siko, Mak? Ah, ko ka bawah ko nyo. Ka bawah iko nyo. Siko? Yo. Lai serius ko? Serius lah, nak kemungkinan duo seriusnyo. Wah, iyo, iyo. Eh, Mak, makasih, Mak. Eh, wak yoi. Ni lah bacilapuik den mako ayuang. Eh, Piak, mangko bana lah kau ko, Piak, dak amuah kau samo den. Ko lah ampia dakek ko ge lah, mah. Den lah jatuah lo. Wah, iyo. Mangko dalam pajuangan. Assalamualaikum. Iyo nak, inyo dukun matan tu dek, assalamualaikum. Misi, Bah. Eh, tibo jo mari yo, sangko Mbah jo sasek tadi. Jawek salam urang lo, ko ndak langsuang-langsuang apo je. Oh, ayo, lah lampia larian baruak kek tadi tu, ah. Oh, bato tingga jauah na ke. Caliak lah, Google lah, 100 meter lai, 100 meter lai, cek eh. Oh, ayo. Ndak tajawek di awak jo, dek Ajo tu gagah bana nampak di awak. Tu tamanuang awaknyo, terkesima kok bahaso Indonesia. Ado tiketek mebo. Lah dilarian tuyul wak. Ayo. A mukasuik kadatangan Jo kamari, mancari Mbah kamari juo? Iko, Mbah Kun, ambo ado suko ka cewek, ah. Adinyo ndak amuah ambo doh. Jadi, tolonglah Mbah Dukun tek, ah. Caliak foto ceweknyo. Ko, Mbah. Sadangkan awak lai kanai ati lo ka cewek ko, bara rancak cewek ko kah? Apo? Wah, iyo sumbarang dukun kan, lah panek awak siang malam. Oh, main mancari-cari, main pangipeh ni mah. Oh, dukun ko sabana ko mah. Eh, ndak ado tu, Jo. Dek talampau rancak na mah, Jo. Baa caro tu, Jo? Iyo, tolonglah, Tek. Iyo, sabana di ati Jo ko, cewek? Lai. Lai yakin, Jo? Yakin. Memang itu je cinta pertama awak tu mah. Tapi ndak amuah samo awak tu, baa caro e ko? Awak caliak-caliak model ko, awak jatuah cinta lo caliak cewek ko, ko. Oi, den sunaik dukun nampak e mah. Tolong cek lu ah. Sorry, Jo, sorry, tolong, tolong lah cek lu ah. Awak hilap santa ko. Ayo, ilang cok mek. Hah? Ah, ka baputa ko. Ah, puta lah cek lu ah. Baso ijo asok kumayan ka. Yo. Tu puta cek lu. Jadi, Ukun surang se tingga siko? Iyo, baa tu? Oh, ndak ado ge bini deh? Kawan lai sikonyo. Oh, kawan lai sikonyo. Kawan a siko ge? Baru ampaknyo sikonyo. Ndak cayo Jo, kok kawan wak ado. Tu ah dakek tangan Jo tu ah. Di bawah tangan Jo tu kawan wak. Wayo. Yo. Itu kawan deh. Iyo, iyo, Jo. Jan takuik, Jo, jan takuik, jan takuik. Subagang kawan sikonyo. Iyo. Banyak mah kawan siko. Ndak siko tu jo tu. Lah, duduak, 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 duduak. Santai, santai. Pi Mbah Dukun. Bagangnyo. Mbah Dukun, Mbah Dukun. Leman ko. Lai, lai. Mbah Dukun, duduak. Tanang, tanang, tanang. Oh. Oi, oi. Bayo kawan ku mah. Tagak palo ya. Ko apo lo ko? Nah, iko yang bungo tujuah ragam kecek urang tu, Jo. Bungo tujuah ragam? Iyo. Ciek, duo. Duo agam je. Babagi-bagi labiah tujuahnyo, Jo. Oh, iyo, bagi-bagi tu iyo je. Tujuah. Bungo apo kah? Ko dari Spanyol ko, Jo. Di kampuang Jo dak ado kan, kah? Lai makanan kambiang pak dak mah? Sembarang so Jo mah. Jauah-jauah baambiak bungo ko makanan kambiang di kampuang Jo nyo, Jo. Oh, indak, Bah. Ampun, Bah. Mirip mungkin, Bah. Iyo. Iko apo lo ko, Bah? Ha. Ko sejarahnyo jauah Jo, Bah dapek mah, Jo. Dari Laut Merah ko, Jo. Ko Laut Merah? Heeh. Jauah, eh. Iko yang namonyo talo-talo Firaun, Jo, yang tabanam di Laut Merah. Talo-talo Firaun? Iyo. Alah layie waktu tu. Bialah, Jo. Wah, iyo, lah layie dukun ke. Pas tengok nyo. Jadi lah tahun bara dukun ke layie ke? Lah sekian abad. Ah, di lah, Bah. Oh, ari lah sanjo, Bah. Oh, ambo baliak ni, Bah. Adi, tapi capek ni saketek ni, Bah, deh. Oh, acok tu bayang-bayang tangah malam, Bah. Ah, iyolah, Bah. Jadi. Ah, assalamualaikum. Beko ambo transfer sajo deh. Jadi. Ah, nomor rekening kan lamonyo. Baik. Ah, iyolah. Jan sampai salah ka nomor anak Sarawa bakiriman, yo. Oh, indak, nomor anak Sarawa duo angko nyo. Iyo, iyo. Ah, iyolah. Jadi. Ah, assalamualaikum. Tompai ko bawa jalan licin. Oh, payah lah ni. Lumayan loh, dapek cewek baru, ah, tak tanggung cantiknyo. Beko malam janjian ko. Ketemuan kami. Dapek modal dari pasien tu, tinggal gesek ATM so beko ko. Tu modal anjo baduo je nyo. A few moments later. Oh, ko yo den rambah dukun nampak ko mah. Dukun tumbuang ko, tumbuang gadang. Ha. Ha. Kini anyo sangko eh, cewek tu mandakek ka awak, malah ni awak ditampa eh. Oh, ayo, iko lah kanai tipu dek nampak dukun ko mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, mangango-ngango dukun ko galak-galak kamek-kamek jiko. Wah. Wah. Eh, tibo jo. Ah. Baa nyo reaksinyo? Eh, lo dapek cewek ancak jo ya? Eh, cewek ancak, mbah dukun ko palasu ko ndak dukun nampak e ko doh. Bagarah jo mah. Ndak amuah nyo jamo doh. Ayo, ndak amuah deh. Lah awak caliak di kaca benggala awak, patang jo pai healing jo cewek baru jo, cewek ancak jo. Jankan ka pai healing, awak aja ndak amuah nyo sobok dah. Ha, dek awak iko bagai iko bungo sipaik tabuah kampuang ambo ko. Iko pinang kecek lo talua piraun, ayo. Ilah kanai ota je deh nampak ko mah dukun. Jadi baa lai caro lai ko ah? Pitih bo. Baa caro lai ko ah? Oi, lah dukun palasu dah. Bisuak balian pitih den tu yo. Lah. Ha, cubo kalau ndak balian, ha, den laporan ka polisi lai lah. Ha, dukun palasu, dukun mah. Ha, assalamualaikum. Tahu sajo si Ajo yo, hati wak sadang berbunga-bunga. Busuak kiro e bungo ko mah. Batua kecek si Ajo, bungo cik ayam kironyo. Awak lah pede lo ngecekan bungo dari Spanyol. Baliak, baliak.